Tunia hi episode 7 ini ngai diu ahi. Jandi in Junpyo akimupi nom jeh chun a class lahna uva chun agaven ahile aumpon. Aumna ji mun uva chun agaven ahile aum dehpoi. Chuphat hin ama hin school maiya hin atouvin angah tan. Junpyo jong chu ahung potchet in agalvetna ahile Jandi chu amu phat hin kihetmosah tah in ama jong agari sunga chun akilut tan. Jandi in amu phat hin aman jong anung hi adal tan, ahivang hin Junpyo hi akihetmosah e. Akenga adal phah joulou phat chun a cycle in adal tan ahile, a inchan u hin agadal lut tan, ikihouna di khat aume atin ahile, Junpyo in, ken nang koma sei ding imacha kaneipon, neimu phat le ahekhalou tobangin umin kati neilou ham atin Jandi in, ahivangin ken sei ding kanei je atin Junpyo insunga alut got ahile Jandi in ana khamin, chuphat hin Junpyo hi ajam kit tan ahile Jandi hin anung adal kit tan. Junpyo hi gangchal in car sunga chun alhailut jel in, a car chu akitol in alhaidoh jel tan ahile, pen hin Jandi maiya chun car khat ahung kikhamin, asunga pat numei khat hin, namat nom ahile gangtah in gari sunga hung lhailut in atin, chuphat in Jandi jong ahet khah lou vang chun gari sunga chun alut tan, amanin jong Junpyo nung chu adal lhon tai. Mun khat na hin overtake abol lhon in ahile Junpyo hin agari akham tan. Numeinu hi akumin gari a pat chun mol khat ahin kilah doh in, Junpyo in, nathi nom ham, ibola hitia chu nabol ham atin ahile numeinu jong hi akileh phei jin mol a chun avei tan. Jandi in amu phat in gangchal in ahung kumin, numeinu hi koima dang hilou Junpyo unu Junhee ahi. Numei hiti chun treat in tia kon nahil ham tin aphoh in ahile Junpyo in, he u atin, nang imacha nahepoi atin, Jandi in Junpyo unu ahi ahetdoh chun alungdong kei je. Junhee in Jandi koma, ama tobang naopa kanei jeh hin ama khelin ngaidam kathum e. Nathusim hi in a nomtah in ngainang kate atin ahile Junpyo in, ka in a ahung dinga jong ban kabol ahitai atin, Junhee in, nang joh chu hungna dinga ban kabol ding nahim atin, Jandi koma gari sunga lut in atin alutsah tan, anaopa koma gangchal in kanung hin jui in atitai. In alhun hin Woobin teni toh jong chun bu anekhom go tauvin, Butler Lee in Young Master in kane nompoi ati e atitan ahile Junhee in, bu khatvei ngol le thisam ponte atin Woobin teni koma, hitia aum hi pha nasah lhon hinam atin, Woobin in F4 ho hitia kakeu hi pha kasapoi atin ahile, Junhee in achutile aphai, decide ahitai atin Butler Lee koma, kahin pohneh thei ho chu hin choidoh inlang, champagne jong ihin sunpeh uvin atin, Butler Lee in henge gala inge atitai. Junhee in Jandi koma, hiche mingol khu nakinahpi ding ahile natha nakikhol angai jin, ha ne in ne in atin, Jandi jong chun sei ding hetlou manin amo nuitai. Mo sese hin nomtah in champagne adon uvin an anekhom tauve. Jan hin Junhee in Jandi hi a inchan ahung thah in, Jandi kiphalam tah in kipa thu aseijin, ibola hitia neibol ham atin ahile, Junhee in kanu toh nakimuto khah tam atin, Jandi in henge atin ahile, Junhee in, mi hausa ho dinga loi phatah kimu hi vangam chi hahsat tobang ahin, kanu geldan a hi loi le pai jong hi ngaikhoh lou ahi atin ahile, Jandi in ipi bol inem atin, Junhee in, kanu geldan a Shinhwa nei ding pa chun loi jong anei theilou ding, koimacha toh jong kivop theilou dinga agel ahi atin, Jandi in ahivanga Junpyo in F4 ho anei khola atin ahile, Junhee in, billionaire khat cha hina jal a F4 ho tobang loi anei jong khu kidang tah ahitai atin, Jandi in kei jal a aloi ho khat alhaso kigotai atin ahile, Junhee in alangkhat a nachunga hin kakipah lheh jenge. Nangin kanaopa hi mihem toh kilou dingin kot nahin honpeh in, loi le pai apoimo ahile kilungsetna hi poimo cheh ahin, kinahtona ding chu jinga kipan ding ahitan, nang jong hung kihambol in atitai. Jandi in jong kiphalam tah in henge atin car a pat chun akumtai. Alangkhat a Junpyo hi agil akil val in, ibola koimachan jong eihin kou lou ham, neh ding cha jong eihin choipeh pouve atin agil akil lheh jengin, Butler Lee hi a room a chun agalut in ahile, Junpyo in, ibola hitia hi neibol u ham atin, ana tongnu chun neh ding ahin choilut in ahile, Butler Lee in nungchoi in lang che jeng tan atin, ama jong achedoh in kot chu akhah tan a-engbol tan ahile, Junpyo jong chu agil akil lheh in alunghang lheh e. Chupet hin Jiho in kihou hite tin message ahin thot tan, chuphat in ama jong Jiho umna a chun agache tan. Jiho in ngaidam thum jongleng aphatchom lou ding kahen hijongle nei ngaidam in atin. Aman jong Jandi hi dalha jeng tan atin ahile Junpyo in kadalhah lou ahile ipi nalo ding ham atin. Ache got tan ahile Jiho in keiman protect nang kate atin. Chuti asei pet hin Junpyo alunghang val in akhut ajil tum in ahile Jiho hin aumchan chu amun Junpyo in ipi hile nang jong ready san um mei tan atin lunghang tah in adalha tai. Junhee hi a school uva chun agachen, Junpyo in principal pa koma khat teni hi nanodoh lou ding ham, ahilouleh nang joh kanodoh ding nahim atin, chuti asei pet tah chun a unu agalut jal in Junpyo chu avon ahile, Junpyo in school a hi ipi nahung bol ham atin a unu hin Principal pa nodoh ding naga sei ngam nalai. Ahilouleh kei hi principal a kahung pan ding ham ipi ti nagel ham atin ahile, Junpyo in tot deh duh hih in atin. A unu hin khatcha jong atot them jong i um lhon pon atin, abilkol chu ahen kanung hin jui thim thim in ati tan. Office a pat chun ahin kaidoh in ahile, amai a Jandi holoi jong ana ding uvin, Junhee in, kanung hin jui uvin tin amaho loi jong chu akou tai. Abon uvin room khat na hin apuilut in, pasal a selfish tah ho hi kamu nom pon, chuteng le a power ahilou lou a mang ho jong kamu nom poi. Aloi khat bolkhelna ngaidam theilou jong kamu nom pon, alungthim phalou pasal jong kamu nom poi atin Junpyo le Jiho koma. Game khat kichem khom lhon in lang, a result dungjuia chun accept lhon ding ahi atin ahile. Junpyo in chapang nei hisah lhon ham tin ada in. Woobin in chuvang chu kanom e atin, Yijung in jong kei jong kanom e ati tan. Jiho jong anom in kipa thu asei jin, Jandi in jong kei jong kanom e ati tan ahile. Junpyo in, kon navot thei uve tia vote nabol u ham tin anom pon. Junhee in mi nga anom tan, decision hi pass ahitai atin ahile. Junpyo in hithei ponte tin adachah kheh in, chuphat in a unu hin mol chu avetsah in, akichat man in ipi game ham ti chu keiman hin decide nang kate ati tan. Junhee in ima jouse ready ahitai hin choilut uvin atin ahile, natong teni chun thil khat hi ahin domlut lhon tan. Junhee in a game kichep ding dan u chu asei jin. Hiche game a hi nathep lou u jongle a result hung so dungjuia chu na accept diu ahi jenge. Incident a anat sese hung potdoh uvin atin ahile, Jandi le Jiho jong chu adingdoh lhon in. Woobin tenin jong Junpyo chu nang jong chen atin ama jong chu asol lhon tan. Junhee in Jandi koma lai hi meh in tin amehsah in ahile, ameh jou jou hin ball khat blue colour khat hi ahung potdoh in, ama jou in Jiho in ameh in ahile, asan khat hi ahung potdoh in, abana Junpyo a hi a blue colour khat hi ahung potdoh e. Junpyo a pa chu aladoh in asunga lekha chu aladoh tan ahile, a game ding chu ana kisun e. A game ding hi horse riding ahi ding hi Jandi in aloinu koma asei tan, Aloinu hin koi joh them joh am atin ahile, Jandi in Jiho athem joh e atin aloinu hin. Chutile Jiho in ajona ding chance asang joh e ati tai. Game ding masang hin Junpyo jong akithem chuh masa in asakol a chun alhai tan ahile, asakol chu athat jo pon akhilha in Coach pan sakol dang joh kilhen in atin ahile, Junpyo hi anom pon, chimama hi kadei je. Jiho hi kajo momong ding hinam seijin, ipi hile, jing le vang kajo got teitei ding ahi ati tai. Coach pa hi Jiho koma agache kit in, nangin napat masat got lou tahtah ham atin ahile, Jiho in hiche race hi thupi tah ahi jeh hin, lungset tah in kasakol hi phatah in neivet kolpeh in atin. Coach pan race a hi napan teitei ngai ham atin ahile, Jiho in Donda thei ahi ahile, kadonda ding ahi, atin, coach pa in, nangho kitetna dinga sakol hi kavah ahipoi, atin ahile, Jiho hin anuisat in thipchet in adalha tai. Ajing hin amani jong ahung kitet go lhon tan, achung langa hin Junhee holoi in jong ana ve uve. Ground a chun ahung lhai pan lhon tan, ground sung seh seh hilouvin pam langa jong chun ahung kitet lhon tan ahile. Mun khat na hin Junpyo sakol chu ache nom tapon, chuphat in Junpyo in jong lampi chom chu aho tan. Lampi kimlai donga hin asakol hi ache nom mong mong tapon ahile, ato chu abengin asakol chu ache nana e. Student ho hin Junpyo ahung lhung tai tin adel doh so so uvin, Jihu hung lhung nailouvin Junpyo joh chu ahung lhung masa in, Jandi jong chu alung agim lheh jeng tai. Chuphat in ama jong Jihu koma chun aga chen, Jihu in asakol chunga chun atousah in avah lele lhon e. Junpyo sakol chu alal lheh jeng tan, coach pa hin avelin lhai thei kit taponte atin ahile, Junpyo in sakol hi iphem khat beh lo in atin, coach pa in imacha kilo thei taponte, nopmo sah hih in atin achedoh tai. Junhee aga chen Junpyo koma, a game hi najo mai thei ahin hijongle, tunia thilsoh a kon hin kihilna nei jin lang, achuti lou ahile sakol hi mohseh a gim bep ahi e atin, aseicha hin ama jong achedoh tai. Amaho jong abon chekei uvin ahung kisukhom kit tauvin, Junhee in tua hi Jihu a pen ihon doh ding u ahi atin, ahin ladoh in, asunga lekha chu ahin ladoh tan. Amaho hin ipi game ahi ding o tin alunggim kei uve. Jihu jan a imut pet hin amang asen, amang a hin aneo laiya anu le apa toh accident ana to chu amang mat in, apam a atou a akaka chu amang mat tan ahile, ama jong phut le phelou hin ahung khang in ahung thoudoh in, a imut thei talou jeh chun common room langa chun achedoh tai. Ajing jingkah hin aman jong agari hi astart go in, abana game ding hi car race ahi jeh hin kithem chuh ding tin a car chu astart in ahile, astart doh thei pon ahile, alunggim lheh e. Accident ana to jou a pat a hi car hi atol ngam lou ahitai. Junpyo kipah tah in aloi ho breakfast nehna chun aga chen. Table chunga kikoi soup chu aga don in, Butler Lee koma atui lheh e atin ahile, Butler Lee jong hin amo nuisat tai. Jiwon in car racing hi nabol got tahtah ham atin ahile, Junpyo in keiman kakilhen doh ban hilou a atin, Yi Jung in Jihu in vang bol thei dingin katahsan poi atin, Junpyo in ama le ama akiforce angai poi. Ijemtia akisurrender ahile keiman kajo ding ahitan, achuti ahile game ni kajo ding ahin, abana imacha kitet angai tapoi atin. Aunu hin nakipah lheh ham atin ahile Junpyo in henge atin, aunu jong adingdoh jel in, alu chu ason in, soup lah a chun amai chu adelut in adalha tan. Aloi tenin jong anuisat in ahile Junpyo in nuijat um ham atin alunghang e. Jandi hi alung agim in Jihu hi aga hol tan ahile, aumna ji mun hon a chun Jihu hi ana um tapoi. Chuphat in ama jong classroom a dingin ache phei tan, numei thum ho loi chun ana kham tan uvin. Khatnu hin nalungthim pumpi nakiready hitam atin ahile, Jandi in ipi ham kakiready ding atin. Khatnu hin Jihu in jou momong ponte, competition hi akichai ahitai atin anuisat tauvin. Khatnu hin plan banga chu nang hi nakinodoh ding ahitai atin, aloinu hin nabag ho jong nakigon tup hitam atin ahile, Jandi in game akichai naipon. Jihu hi katahsan e ati tan ahile, khatnu hin, khatvei lah chun la Junpyo nati ti jengin, tuin Jihu nati kit in, jachat jong nahet lou ham atin ahile, aloinu hin, naumchan hi kagel ahile katimul athou ve atin, Jandi in ipi naseina ham ati tai. Car racing ding ahi jeh hin ama jong hi alunggim lheh jengin, aloinu koma, Jihu koma jaoda jeng tan kati ding hitam atin ahile, aloinu hin alampi ding dang nahet nam ahilou ahile, Junpyo unu koma kithopina thumin atin, Jandi in eikiha thopi val tai atin ahile, aloinu hin achutile school a pat a kinodoh ding chu nanop ham atin, Jandi in Jihu in ajo lou sangin eikinodoh jeng tante atin ahile, aloinu hin chuchu Jihu nom ponte atin. Akihou pet lhon hin manager pan tiffin khat ahin pen. Nakham jou lou ding ahile, che in lang support gabol tang atin ahile, Jandi jong chu akipah kei jin tiffin chu akilah in, ama jong ache tai. Junpyo hin gari atol in ana kithem chuh kit tan, achung langa hin Jihu hin ana veve in. Jandi in tiffin chu achoi jin Jihu koma chun aga che in. Thil khat nakoma kasei nom aume atin ahile, Jihu in ipi ham seijin atin, Jandi in, "License ipi ti namu ham?" atin, Jihu in, "Athu ho nana het hitam?" atin ahile, Jandi in, "Henge," atin akhasu in, Jihu in, "Sohyun in gari tol dan eihil ahin, kajum nom lou mana kei jong kakihambol tan ahi," ati tan. Jandi in competition a hin jaoda jeng tan, "Chi school a jong hi kakai nom a jong kai kahi deh poi," atin ahile, Jihu in, "Ijemtia kajo ahile, ahivanga," atin aban chu asei nom pon. "Nathil choi chu kei neipeh got ham?" atin, Jandi in, "Henge," atin, a tiffin chu ahong doh in, a anpoh ho chu ahin ladoh in, Jihu in jong ane in ahile adu kei tan. Jandi in Jihu umchan chu ave in anui nui jenge. Atoukhom hon hi Junpyo in gal a pat hin agalmu tan ahile, agel gel na lam chun agari chu akiheh khel tan a accident dih chan in Jihu in ave in amoh nuisat tai. Junpyo amoh lunghan han in a staff ho chu avon akitom jah jah tan. "Ibola hitabang car chu neipeh u ham?" atin a staff ho chu angoh in, "Kanodoh diu nadei ham?" atin alunghang in ama jong lunghang tah hin achedoh tai. In alhun hin ama jong alunghan pumpum chun TV game a hin akichem tan, aloipa jong hin amoh vet jeng tai. Jihu jong car race ding chu agel ahile alung agim lheh jenge. Ajing hin Wubin teni toh Junhee hin lunch ane khom tauvin, Jandi le aloinu jong agache lhon in ahile, Junhee in amu phat hin, "Hungin," atin akouvin, akhut a chun akaijin, "Tou lhon in," tin atousah tan. Yi Jung in Ga Eul chu athim vet vet e. Junhee in, "Special hot cocoa kanei uvin, naloinu toh nadu lhon ding ahi, don lhon in," atin, butler Lee koma hin choipeh lhon in ati tai. Junpyo ana kigong doh tan ahile, Wubin agache in, "Nalung nakhel thei lou ding ham?" agati in ahile, Junpyo hi alunghang in avesal in, ada ahi ahet jeh chun Wubin in, "Hung ching thei jin," atipeh tai. Yi Jung Jihu koma agache in agajol tan ahile, Jihu in, "Adan chu nei lungkimpi dan ham?" atin, ada chu ahet phat hin, Yi Jung in, "Achutile hung ching thei jin," ati kit tai. Jihu ahung potdoh ahile, Jandi teni ana ding lhon in, Ga Eul in, "Ijemtia najo lou ahile, ima jouse kichai ahitan, ajo ding dan alampi nanei hinam? Nahin jo tete angaije," tin alunggim kei jin, akihou u chu Junpyo in ahin galmu tan. Avet chu Jihu in ahet phat hin ache jal in, amasang laitah chun Jandi chu agakoi tan. Junpyo in amu phat hin alung ahang cheh cheh jengin, Jandi jong chu akitom in ahile, Jihu in, "Kitom hih in, hiche hi ilampi ding u ahin, hijeh chun nangin jong nei kithopi in," ati tan. Junpyo mumu na ding chun Jandi achalpang chu achoppeh tan, chujou chun ama jong achedoh peipei tan ahile, Junpyo alunghang in, "Khatvei nivei jong hilou, thumvei tah hitia hi kamasanga abol," atin alung ahang lheh jenge. Car race ahung kipan lhon tan, amani jong ahung kitel khucheng lhon in, adang ho hin achunga pat hin ave tauve. Alhei lhon ahile, Jihu hi ahat jo tan, Junpyo alunggel a Jihu in amasang tah Jandi akoi chu ageldoh in ahile, hiche agelna lam chun ama jong hi agari chu akitol khel tan, Jihu hi alhei jal in ama hin ajou tai. Jandi le aloinu jong chu akipah lheh jeng lhon in, Junhee jong hi akipah lheh jeng tai. Junpyo game akichem in alunghang jah jah tan ahile, aloi teni jong hi alungdong in amoh nuisat lhon tan. Wubin in, "Jihu in gari ahin toldoh nana e," atin, Ji Young in, "Jandi di hi hile boldoh ponte," atin, Junpyo umchan chu ave lhon in amoh nuisat lhon e. Ajing in achaina pen a Jandi a pen chu ahin hongdoh tan, asunga lekha kijih chu ahin ve tai. A game chu ahile, swimming ding ahitan, Junpyo in tui akichat jeh chun anom tapon, "Ahiti dinga hi na plan mong mong u ahi bouve. Kei vang kanom mong mong poi," ati tan ahile, a unu hin, "Achuti ahile, Jihu in ajo tina hita chula," atin, Junpyo in, "Ipi naseina ham?" atin ahile, a unu hin, "Naki surrender ahile, a result dungjuiya na accept dinga nakitep hi chula," atin, Yi Jung in akitep lhon vanga, ijemtia competition tua hi akichai ahile, Junpyo le keiho dingin anom thei pon. Ijemtia nanom ahile, Junpyo lhangin keima pang nang kati. Tuchung Jihu hi kamoh ngaidam thei poi, atin. Junhee in, "Chujong chu thukhat set ahin, nangho in ipi nagel uvam?" tin adang ho chu adongin ahile, Junpyo in, 100% kanom e ati tan, Woobin in, kei jong kanom e ati tai. Jandi in, hiche competition a kei jong pang inge kati, Yi Jung Junpyo lhanga apan thei ahile, kei jong Jihu khel in pang inge kati atin. Junhee in, Jihu hi tuijap athip a them ahi atin, ahivangin Jandi in, kei chungchang thu ahi jeh a kamo toto a kamo vetvet thei ahipoi atin, Junpyo in, ahilou lou sei hih in, ipi ti numei toh kitet ding ham, hiche hi numei thil, numei game ahipoi atin. Jandi in, kei school a kinodoh ding le kinodoh lou ding chungchang thu ahin, chujeh a chu khonunga kakisihna lou dinga kajao a pha hilou ham ati tan. Junhee in, achuti le mi ni ni nakitet uva pha hilou ham atin ahile, Jihu in, chudi vang chu kei jong kanom e atin Jandi koma, napan nom tahtah ahile hung pang in ati tan. Junpyo in, nangni bou nalunglhai lhon chu thupi nasah lhon ham atin. Yi Jung in, numei ahi vanga kakijosah lou ding ahi ati tan, Woobin in, kei jong kabol thei chan kabol ding ahi ati tai. Khat ho loi masang hin amaho thum hi ahung pang khom tauve. Junhee in, aphai, final competition kah in hung kiham bol uvin ati tai. Jandi in jong training aha bol lheh jengin, ama keu hilouvin khat langa tenin jong training hi aha bol lheh jeng lhon e. Jandi anatohna mun a hin ipi bola kagajao got khoh khoh ham atin alung agim lheh jengin. Ahivanga kei jeh a Jihu achanglhat ding hi kanom poi atin ahile, aloinu hin, ijemtia nang jeh a ajo lou ahi jongle khoh loupi chu la atin, Jandi in, chujeh tahtah a chu kajo got tete ahi ati tan, aloinu hin, time machine kinei henlang a result ipi hiding ham kihe masa le kanom lheh e atin, chupen hin a manager pa ei imu lai chun Jandi min apha pha jengin, phulou helou hin ahung khangdoh in ahile, Gaeul in, Jandi competition ding chu namang mat hi chu na atin manager pan alhun ding kon lhon chun akibang chat lhonin, ahivangin akhut aga tham kon chat chun ahung blank jeng tan, kamang jong hi mang duhdah ahipoi ati tan. Gaeul in, nang jong hi mi kithopi thei nahipoi, Yi Jung kitipa chu abol ding dan lampi khat kahe nai atin ahile, Jandi in, ipi am atin. Gaeul in, changchim lah a lou khat kilhah henlang gakipe le phante atin ahile, manager pan, ibola hitabang lunggel chu nanei ham atin, Gaeul in, tuchan a loi le pai le galmi jong nahet khen thei nailou ham atin ahile, manager pan, changchim chu adamlou hah ding hibou chu me, ibola tabang chu nagel ham atin ani ni lhon chun aphoh tai. Gaeul hi Ji Young training bolna a chun agache in, ajona lou tete ding chun agasei tan. Amaho in, jou le jou lou leu nang boina ding aumpoi atin ahile, Yi Jung in, Jandi school a pat a chedoh thotho ding ahitai atin, Gaeul in, numei khat toh kitet ding chu najah jong chalou ham atin, Yi Jung in, numei khat jo lou ding chu jachat um nasah lou ham ati tan ahile, Gaeul in, thi ding hijongleng hiche game hi kajo tete ding ahi nati dan ham atin. Yi Jung in, chuvanga kahinkho tohdoh ngam leuva kapang nom pon ahivanga, athu hi light tah in kala nom poi atin, Gaeul alunghang thimin asen in ahile, Yi Jung in, hitabang complain thei dinmun a um nahipoi. Amasan na restaurant a kahunga advice kahung pehsa nahi talou ham atin, thipbeh chan twi lah a chun aga kijap kit tai. Jandi in akilele hin anu in akailut jel in, ipi bola hiche competition hi nanei got u ham, thu kadoh ahile ih toh ih bou hi neidonbut in atin, anaopa hin, Junpyo nadalhah a tua hi Jihu toh nakingai, chujeh a hi school a kona nanodoh got u hi chu na atin ahile, anu hin ih toh ih bou in neidonbut in atin, Jandi in henge atin ahung kisen tan ahile, angute ho jong chu ada lheh jeng uvin. Anu hin hitabang thupi tah school a kai, ibola hitia hi na um ham atin ahile, Jandi in, school thu ahi ahile kakaina lui a kakai thei kit chu la atin, anu hin, na school lui a chu Junpyo um ding nahisah ham atin, anaopan, ka unu school a pat expel ahile i business u hi kichai ding ahitan, koimacha jong dukan a hung taponte atin, Jandi koma, nachunga hin kalungnom mo lheh e atitan. Anu hin school a pat nahung ki expel nikho a pat a chu insung mi nahi tapon, ijat sei jongle chun nangmo ahi. Ipi nagel momo nga mi ni nakop ham atin ahile apa hin, ibola hitia chu nasei ham, nang nakilo hi chu me. Kasei jouse hi experience a kona kasei ahin, anumei joh chun ngaidam athum masat ngai ahi. Che inlang ngaidam gakithum in, atin, a inko chun akithouvin ngaidam kithum ding chun asol tauve. Jandi jong ahung potdoh in ahile, adukan mai uva chun gari khat akinga in, avetna ahile, asunga pat chun Junpyo ahung potdoh e. Amani jong mun khat a hin akihou lhonin, Junpyo in, tujan laitah hoiya che got nahim, atin, Jandi in, practice a kache got ahi, ipi ti ham, atin ahile, Junpyo in, ipi bola Jihu ana hi khelkhel ham, ijemtin Jihu hi hih le, atin, Jandi chu akhutna akaijin akoichah kheh tan. Lungset tah in khatvei seh seh kalungset nei nei tin ati tai. Tunia episode 7 isei u hichan hin ana chai taute.